Hai le, Topa in mimal kim thupha hong pia henla, tun takin i Topa kiang pan hong pai nopna, damna thupha hong tung henla, tun takin i thulu ding pen Topa in nang hong thakbawl ding hi. Topa in nang mahmah hong thakbawl ngiat ding hi cih Topa kammal tungtawn tha la dih man tuni-in ah, a diakin a Suan No kiang panin ah, Pasian min phatna la tomno khat ngai phot ni. Tua tak ciangin ah Pasian kammal pulakna lamah paito ni. Topa in hong thakbawl ding cih, tuni-in ah Topa phatna la khat sam phot dih ni. Suan No kiang pan sam phot dih ni. Tua la na ngai hi phot dih uh, tua la Suan No. Suan No in Topa min phatna nei ding a, tua la na ngai phot ni. Suan No lasakna thum khat ngai lai dih ni. Topa pahtawina la thum khat ngai lai ni. Topa in tuni-in ah hong puah ngiat ding hi ta hi. Na nuntakna Topa in hong puah ngiat ding hi. Tuni-in ah leitung buppi Topa in hong puah ngiat ding hi. Zomite Topa in hong puah ngiat ding hi. Hai le, live pan a ngaite ta leh Pasian phatna la a ngai khempeuhte tungah Topan thupha hong pia ta hen la, tuni-in ah cinate tungah Topan damna hong tungsak ta hen. Lungkhamte tungah Topan lungdamna hong tungsak ta hen. Khalam a keu mite, a bah mite, a puk mite tungah, haksatna, gentheihna, cihmawhna a thuak mite tungah i Topan tutakin nang hong thakbawl ngiat ta hen. Topan tuni-in nang hong thakbawl ngiat ta hen. Tua ahih manin ah Pasian kammal sim phot ding hi hang. Zephaniah a lian 3 a neu 17 sim ni. Topa na Pasian un note hong ompih a, ama vangliatna in hong gualzosak hi. Note tungah Topa lungkim ding a, ama itna tawh hong thakbawl ding hi. Note tungah Topa lungkim ding a, ama itna tawh hong thakbawl ding hi. Topa na kammal a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Ute naute, tuni-in ah i Topan tuni-in ah hong thakbawl nuam ngiat hi. Tu laitakin na haksatna, na lungsim vangikte, na kihencipnate, na dongtuahnate, na natna, na satnate Topan tuni-in ah a cidam dingin, a khadam dingin, lungsim tawldam dingin Topan nang hong thakbawl nuam ngiat hi. Tuni-in Jesu in nang hong thakbawl ding hi ta hi. Na innkuan sung hong thakbawl ding hi. Na bangkua sung hong thakbawl ding hi. Na nuntakna mahmah Topan hong thakbawl ding hi. I pawlpi sung Topan hong thakbawl ding hi. I gam sung, i minam sung Topan hong thakbawl ding hi. Topa Jesu in nang hong thakbawl ding hi. I Pasian in puah lah nei lo hi. Zun lah nei lo hi. Cimtak zong a nei lo Topa in tuni-in ah hong thakbawl ding ahi hi. Nang na nuntakna cimawh kisa teh, lui kisa teh, na nuntakna keu kisa teh, hamsa kisa teh, hi ta leh Topan hong thakbawl ding hi. Ute naute, Topan tuni-in ah kuate thakbawl nuam hiam? I Topan kuate thakbawl nuam hiam cih leh, Pasian maipha a zongte thakbawl nuam hi. Thu a ngente thakbawl nuam hi. Lai Siangtho a simte thakbawl nuam hi. Pasian kammal a ngai a zate thakbawl nuam hi. Piakkhiatna sunga nuam a sate thakbawl nuam hi. Pasian pahtawina sunga nop a sa zungzungte thakbawl nuam hi. Sepna bawlna Topa dingin a huaihamte, a citakte Topan thakbawl nuam hi. Tuni-in ah pumpi a thaksuak nadingin exercise lak kul a, i pumpi a cidam nadingin a kisap le tai kul, a kisap le tui dawn kul, a kisam bangbangin exercise lak a kul bangin, i kha lamah i cidam nadingin kha thu exercise i lak kul hi. Kha thu exercise lakna i cih pen thu ngetna hi. Topa min phatna hi. Lai Siangtho simna hi. Tuni-in ah piakkhiatna hi. Sepkhiatna hi. Hihte in i kha lamah exercise hong ngahsak ahih manin i taksa nosuak hi. Tuni-in ah Topan nang hong thakbawl ding hi ngiat hi. Tu laitak bang na nuntakna tual na kisak a, dol na kisak a, keu na kisak a, kha na kisak a, cimawh na kisak a, lungzing lungneu na kisak leh, Topa ute naute, nang hong thakbawl ding hi. I Topa kammal in ci hi. Amaute tungah ka lungkim ding a, kei hong lungkimsak uh ahih manin amaute ka thakbawl ding hi, Topan ci hi. Topan tuni-in kuate thakbawl nuam deuh hiam cih leh, ama min, ama lim le mel a sunte thakbawl nuam se hi. I Topan ama lim le mel sun a hong bawl ahih manin nang hong thakbawl nuam hi. Ama sisan tawh a leite thakbawl nuam hi. Puan khat na lei ciangin ah, a lui ciang, a nit ciang thaksuaksakin na sawp zelzel bangin, Na puan lei a nit naknak le puan neipa lunghimawh in, a puan lunghimawh loin, a neipa in ka puan nin hi ci-in a sawp bangin, nang Topa leisa taktak na hih nak leh Topa nang pen hong sawp dingin hong thaksuaksak ding hi mawk hi. Topa nang hong thaksuaksak nuam hi. Pasian leisa na hi hi. Jesu leisa na hi hi. A man, tuni nang bangzah man na hiam cih leh Jesu man zahzah nang man hi ta hi. Nang pen bel mi gina lo zong hi mai ni teh. Nidangin a buah a bang a kihuai, ahih kei leh tagah genthei cimawh liangvai dongtuak, ahih kei leh haksatna a nei mi na hi phial zongin, Topa Jesu in a sisan tawh hong lei ni a kipanin nang pen Jesu man zah nang tungah a man hong tung ta hi. Halleluiah. Nang pen mi manpha na hi ta hi. Mi thupi na hi ta hi. Pasian i thakbawlna a ngah ngiat na hi hi. Tuni-in ah na innkuan in Topa in hong thakbawl nuam ngiat hi. Tuni-in ah na pangkua sungah Topa thakbawlna hong tung ding hi. Tuni-in ah leitung bup a pulnatna a tun a, mite a zaza a tultul in a sih ziahziah laitakin nang le na innkuan a ding Topa in a thakin hong bawl nuam hi. Na kha nuntakna uh thakbawl nuam hi. Na sipuazi thakbawl nuam hi. Na piniazi thakbawl nuam hi. Na sangkahna thakbawl nuam hi. Na nupa kal uh thakbawl nuam hi. Na tate tawh kizopna thakbawl nuam hi. Na thungetna hong thakbawl nuam hi. Na lasakna hong thakbawl nuam hi. Na piakkhiatna hong thakbawl nuam hi. Topa tung na lungdam kohnate hong thakbawl nuam hi. Topa nang hong thakbawl nuam ngiat hi ta hi. Tua tak ciangin Topa in kuate thakbawl nuam hiam cih leh ama lungtang a tuakte thakbawl nuam hi. Pasian lungtang na tuah naknak leh nang hong kithakbawl ding hi. Leitung mi khempeuh lungtang tuah ding pen haksa mahmah ding hi. Ahi zongin ute naute, tunin Jesu lungtang na tuah naknak leh nang pen mi thupi na hi ta hi. Mi thakbawlna a ngah ding pa, a ngah ding nu na hi ta hi. Tua tak ciang Topa in kuate thakbawl nuam leuleu? A maitangin nasemte, a maitanga Topa dinga mapangte, a maitanga a kuante, ama lungdamna thu a tangkote, lungdamna thu tangko nadinga a mapang khawmte, a semkhate, a bawlkhate Topa in thakbawl hi. Bawlung team khat sungah, bawlung team khat sungah kungpang omin, a bek omin, a laika omin, a nawlka omin, cih bangin a panmun a tuamtuam om zihziah a, a vekun thupi kim hi, a vekun manpha kim hi, a vekun kisam kim hi. Topa nasepna sungah ute naute, tuni-in ah Pasian thugen pawlkhat om ding a, tua Pasian thugente thu a ngetsak, tha a pia, a huh, a panpih, a vei a tak panin ah mi khempeuh om ding a, tuni-in innkuanpihte zongin, pawlpi mite hi ta leh, i mipih i sapihte hi ta leh, Topa mite vei le tak pana tha pia a, thu ngetsak a, tuni-in tha a pia a panpih khempeuh pen Topa aitangin nasemte ahih manin, i Topa kiang pan hong pai gualzawhna i ngah ciang Topa thupha a sangkhawm dingte hi mawk hi hang. Topa in ute naute, tuni-in ah nang pen hong thakbawl nuam ngiat hi. Tu laitakin leitung bup pulnatna in tuam hi, dahna in tuam hi, kahna in tuam hi, cihmawhna in tuam hi, lungkhamna in tuam hi. Biakinnte kikhak hi, sangte kikhak hi, khuakhat le khuakhat kizopnate kitat ta leh, tuni-in Jesu in nang hong thakbawl nuam ngiat hi. Jesu in nang hong thakbawl nuam ngiat hi. Na lungsim thaksak nuam hi. Na ngaihsutna thaksak nuam hi. A maitangin nasemte Topa in thupha pia nuam hi. Tua tak ciang Topa in kuate thakbawl nuam leuleu? Ama maipha a ngahte, a maipha a zongte, a maipha a zong mite tungah i Topa thaksuakna tung hi. Bangci thakbawl hiam? Lai Siangtho sung en leng, kuate Topa in thakbawl deuh a leh, tua pawlkhat en leuleu ding hi hang. Pasian in maw a thakbawl nop mite pen a bangcite, kuate thakbawl a, bangci thakbawl hiam cih tuni-in ah en leuleu ding hi hang. I Topa in tuni-in ah na sumzonna hong thakbawl nuam ta, na sangkahna hong thakbawl nuam ta, na inn na lo vai hong thakbawl nuam ta, na innkuan sung kalsuan ding hong thakbawl nuam ta, na nuntakna mahmah, na kha thu lamah na dinmun Topa in hong thakbawl nuam ta. Topa thakbawlna taktak tuni-in ah a ngah ding na hi ta hi. Kuate Topa in thakbawl a, bangci thakbawl hiam cih Lai Siangtho sungah themcik khat en lai ding hi hang. Naaman pen phak hi. Galkap mang hi, phak hi. Ahi zongin gualzo-in, vanglianin, phakin, cina-in hong si ding cih a maban hong hi to ta hi. Ahi zongin Topan bangci bangin thakbawl mawk hiam cih leh, Jordan gun ah sagih vei kidiahsak in ah, tua tungtawnin Pasian kammal tungtawnin Topan thakbawl ahih manin Naaman a phakna panin dam kik hi. Ute naute, galkap mang Naaman phaknatna pana thakbawl a damsak kik i Topa in tunin nang hong thakbawl nuam hi. Bang lamah phak kha na hi hiam? Topa tawh kizopna bang lamah nang phak kha? Thunget ding zah ngen lo maw le na phak kha hiam? Topa dingin ah Pasian kammal ngaih ding zah ngai kha zo lo maw le na phak kha hiam? Topa gam a dingin piak ding zah pia kha lo maw le na phak kha hiam? Tuni in ah Topa a ding mission na sep ding zah sem kha lo maw le na phak kha hiam? Pasian tawh na kizopna na phak khak ngeingei leh a dang khempeuh zong natna hi pah mawk hi. Topa tawh i kizopna a man mahmah ding thupi mawk hi. Ute naute, na inn mai-a na koih, na setbin khat, na motorcycle khat, na mawtaw khat, kum 10 sung zat loin hih ci koih cip inla, kum 10 khit tak ciangin mawtaw zang ni ei, cycle zang ni ei ci-in ah a set start lecin, engine oil-te na lui ding a, tua tak ciangin a kizopna a zawi khawng na kol ding a, tua bangin ah a siatna a ki-ekseu tampi na om ding ahih manin, kum 10 bang zat loh mawtaw pen deih bangin ah kizang thei lo ding hi. Topa dingin na sep ding zah na sep kei khak a, na thunget ding zah na nget kei khak mawk le, na lasak ding zah na sak kei a, a kammal ngaih ding zah na ngaih kei khak a, na piak ding zah, na sep ding zah, na bawl ding zah na iksik a na koihkoih leh Topa tawh kizopna kiphak thei hi. Topa tawh kizopna i phak khak zenzen leh tunin Topan hong thakbawl nuam hi. Mi phak Naaman Topan thakbawlin Jordan gun ah sagih vei a kidiah khit tak ciangin dam siang sitsetin Pasian thakbawlna hong ngah ta hi. I Topan tunin nang nuntakna zong thakbawl ngiat henla, Pasian kiang pan na nuntakna no suak ngiat ta hen. Tu laitakin na van zong gik mahmah ding hi. Pressure tampi tak zong na tungah om ding hi. Vei le tak panin ah telkhelhna, ahi zongin vei le tak panin ah lungkhamna, haksatna hong tung ziahziah kha ta leh, tunin Topa kammalin nang hong thakbawl ngiat ta hen. Topa kammalin nang hong thakbawl ngiat ding hi. A nihna kuate Topan thakbawl leuleu hiam cih leh, Zekhariah le Elizabeth. Zekhariah teek ta, Elizabeth zong teek ta hi. A kum uh tam hi. Elizabeth bang pen cingin ah ta nei thei nawn lo ding hi a, tamveipi tak Topa maipha zong mah uh hi. Ahi zongin lamet bei uh hi, cimawh uh hi, dongtuak uh hi, ngaihsut dingin lamet om nawn lo hi. Ahi zongin lungkia het loin, thanem het loin, thulkai het loin, khasia het loin, biakinn sungah biakpiakna pia-in, paknamtui halin a om laitakun, Topa nakpi takin thakbawl nuam ahih manin, Topa vantungmi Gabriel sawlin, Zekhariah aw, na thungetna hong kidawng hi, kiza khin ta hi. Na thungetna hong kiza hi. Tua ahih man tuni-in nang tungah tapa hong kipia ding a, a min Johan kiphuak ding a, ci-in ah Pasian in ah Zekhariah a teek khin, a huai khin ta hi napi-in thakbawl ngiat in ah Johan piangsak mawk hi. Tu laitakin ah lamet bei in na om laitak hi ding hi. Cimawh in na om laitak hi ding hi. Lunghimawh kei in. I Topa in ah Zekhariah le Elizabeth te nangawn teek ta, huai ta, lamet ding bangmah om nawn het kei ta leh, Topan thakbawl kikin tapa Johan pia hi. Johan pen a nu gil sungah kha 6 a phak tung mah in ah Jesu muakin na diang ta ahih manin, Topa Jesu tui kiphum ciangin Johan tektekin Jordan gun sungah siampi na semin tuiphumna pia mawk hi. Ute naute, tuni-in ah haksatna, lametbeina, lungkhamna taktak sunga a om Zekhariah le Elizabeth ten Topa maipha zongin biakpiaknate hong pia-in, Pasian adingin a hih theih zahzah un ah, khasiat hun om mah inteh, dah hun om mah inteh, lungkham hun om mah inteh, cihmawh hun om mah inteh, lungneu hun om mah inteh, Tua khempeuh mangngilh bawlin Topa maipha hong zonzon, hong zonzon uh ciang Topa in thak bawlin zawhang hong neihin, zawhang a nu gil sungah kha 6 a phak mahmah paninah a nuntakna no suakin, thak suakin, Pasian Topa maipha zongin diang ta ci mawk ahih manin, tuninah Zechariah le Elizabeth te tungah na lamdang a piangsak Topa in nang tungah zong hong piangsak ding hi. Tua tak cianginah siluang natna a veinu kum 12 lupna tungah zawngkhalin huain keuhin om ta a, a siavuan ding om nawn loin, a zatui zaha ding om nawn loin, a sum a pai ding om nawn loin, si dinga kinah lupna tungah huai phinphenin om laitakin i Topa Jesu tawh hong kizop khak tak ciangin, Topa Jesu puanmong tep hong lawn khak tak ciangin Topa in thak suaksakinah dam mawk hi. Ute naute, thudang ladangte eite hong thak suaksak zo lo ding hi. Leitung news tuamtuam na sim lecin, tu laitak bang news tuamtuam na sim lecin maw, na lung hong khamkham ding, na mai hong tai zo lo ding, haksa ding. Pawlkhatte banginah i kumpipa inah sum hong pia ding ci napi in, bangzah hong pia tam, ka ngah mawk mah tam, peuh hong pia kei kha tam maw cinah a muang lo tawh, ngah nai lopi a hawm thawh khol tawh om inah lungkhamna, mangbatna vive inah a ngah nai loh, a ngah nai loh nangawn lungkham hi. Ute naute, tuni-in siluang natna veinu lupna tungah lamet bei in om taleh Topa in thak suaksakinah a cidamsak kik mawk hi. Lametna thak guan bek hi loin damna thak Topa in pia mawk hi. Tua ahih man tuni-inah nang mahmah zong na dinmun ah Topa in hong thak suaksak nuam hi. Topa in nang na nuntakna hong thak bawl nuam hi. Nungzuite, Topa Jesu a thawhkik khit cianginah nungzuite tungah na kilang kik semsem pah lo ahih manin Peter inah lawmte kiangah, kei ngen tawh lui-ah va kuan kik dih ning ei, ci-inah lui-ah kuan kik hi. Tua leh lui-ah va kuan kik tak ciangin ngen tawh lui va pai kik ahih manin a lawmte zawnin ngasa hong beng uh a, zan thapai inah ngen hong khuh teh ngasa hong man lo mawk uh hi. Tua sia kisa uh a, lamet bei zong kisa uh hi. Tua laitakin amau zong a lungkham mahmah, a siam theih zah un ngasa beng kei sam, a hatna teng khempeuh suahkhian ngasa beng kei sam, man thei mahmah loin a om teh Jesu in amaute thak suaksak nuam ahih manin Jesu a vangliatna tawh a thawhkik khit ciangin nungzuite gei-ah va pai inah nungzuite kiangah, tangvalte aw, ngasa na man uh hiam, ci-inah va hopih mawk hi. Ute naute, tu laitakin Jesu in nang hopih hi. Na lawhcing hiam? Na lung a kham lua hiam? Mangbang na kisa lua hiam? Cimawh na kisa lua hiam? Lungneu na kisa lua hiam? Kamsia na kisa lua hiam? Lunghimawh kei in, ci-inah tuni-inah i Topa in zing an zong hong nekpih nuam hi. Topa in thatthak zong hong guan nuam hi. A vangliatna tawh zong Topa in hong tuam nuam hi. A minthanna tawh zong Topa in hong tuam nuam hi. Ute naute, tuni-inah tu laitak news tuamtuam i sim ciangin Asia gama news te la a hoih om lo, Europe gama news te la a hoih om lo, America gama news te zong a hoih om tuan lo, Australia gama news te zong a hoih om tuan lo, Kawlgam news te e leh Zogam news te e leh news tuamtuam i zat i ngaih cianginah i lung hong damsak ding, i kha hong muangsak ding, i tawl hong damsak ding, i mai hong taisak ding khat zong news om lo hi. Bang hong ci tam, bang hong ci tam, bang hong ci tam ci-inah lungkhamna vive, haksatna vive, maimial a ding vive, news tuamtuam tuni-inah kiza hi. Bang bang hi taleh tu laitakin bang thu bang la na za a, bang dinmun ah na om zongin Jesu in nang hong thak suaksak nuam hi. Topa in nang hong thak suaksak nuam hi. Topa in nang a tuam vilvel in a thupha hong pia nuam hi. Inn kizang lo, ni tampi kha tampi a kizang lo innte i lut ding ciangin a sungah pualim takin a kipuah inah nin khempeuh kilakhia in sawpin siangsakin i thak suaksak banginah tuni-in i nuntaknate thak suaksak ni. Inn sungah ninbung a om kei leh inn sung nin hi. Tuni in ute naute, i pumpi tungah haksatnate i puak ciangin nin hong suak a, tampi tak haksatna lungkhamna na puak ciangin nang pen nin bung a suak na hi mawk hi. Topa in tuni nang pen nin bung dingin hong deih lo hi. A siangtho dingin hong deih hi. A thak suak dingin hong deih hi. Tua ahih manin ah khat veivei haksatna khawng la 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 in ngaihsunsun in zan khawng ciang zong a piang lo ding thu teng khempeuh, lungkhamna thu teng, cihmawhna thu teng, gentheihna thu teng, bang ka ci tam maw, ka koici tam, mai kha teh ka koici khuasak tam, mai kum ciang e leh koici ding ci-in lungkhamna thu bekbek zanin na ngaihsut leh na lung hong gim ding a, na ihmu thei kei ding a, a tawpna nang pumpi mahmah nin bung na suak ding hi. Tuni in ah Topa nang pen nin bung dingin hong deih lo hi. Nang pen a siangtho ding, a namtui ding, a thupi ding, a vanglian dingin ah Topa in hong deih hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa in hong thakbawl ding hi. Tuni takin America gam a dingin nitak hi in ah, Asia gam a dingin ah sun hi in, Australia gam a dingin zong sunte hi in ah, tua tak ciangin ah Europe gam a dingin a nitakte hi in ah, bangbangin nitak ahi a, zingsang sun ahi zongin Topa in tuni in ah ama lungkimna a ngahte thakbawl nuam hi. Ute naute, tuni in ah puan na lei ciangin a thakin kilei hi. Ahi zong i silh ciang hong nin ahih manin kisawp siang hi. Topa tawh na kizopna khawng a nin om leh tuni in ah Topa sungah na kidiah in, na siangsak in, a siangpi a siangtakin ah na mainawt ta in. Puan i lei ciang nin thei ding hi. Ka puan nin ta hi ci-in ah pai pahpah kei in, sawp in. Tua bangmah in i nuntakna sungah khat veivei haksatna khawng, lungkhamna khawng i tuah ciang i pumpi i kha tha zong nemin, i taksa zong nemin kinin a, tua hun tak ciang Jesu in ah hong pai pahpah, hong pai pahpah lo in ah hong sawp in, hong thakbawl in, hong puah in, hong zun hi. Ute naute, tuni in ah Topa in nang hong puah nuam hi mawk hi. Topa in nang hong zun nuam hi mawk hi. Na innkuan sung Topa in vaihawm nuam hi. Na bangkua sung Topa in vaihawm nuam hi. Nisim in ah lengna thupi nih ta tapidawte in i kinei a, Satan sangkel hong dakin, no na lung uh kham lo maw? No genthei kisa lo maw? No na maban ding uh lauhuai sa lo maw? No lungkham lo maw? Ci-in ah Satan in sangkel panin hong dong den hi. Jesu hong dak zelin, lungkham kei un, cimawh kei un, kamsia kisa kei un, kei om ing, hong makaih ding hing, hong kithuahpih ding hing, lam hong lak ding hing, hong gualzawhpih ding hing, ci-in Jesu in ah hong hopih den hi. Jesu hong hopihna na za ding a, Satan hopihna zong na za ding hi. Na man zawkzawk, na welcome zawkzawk, na bangkua sungah hong inntek ding hi. Jesu na innteksak leh Jesu in hong thakbawl ding. Satan na innteksak leh Satan in ah hong makaih ding. Ute naute, tuni in ah innkuan bangkua sungah zin lengna i neihte i welcome na tungtawnin amau nuamsa hi. Gentehna in ah mi nih hong hawh ding in ah, tua hong hawhte pen nang ah mi lengna mi hong hawh dingin, hopih lo dingin, no innkuan teng na kiphatphat dingin, no innkuan teng na kiho leu cin, tua lengnate pen ciah lel mawk ding hi. Nuamsa lo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh ei innkuan teng kiphatphat leng maw, lengnate ciah lel hi. Ahi zong lengnate thu gen inla, lengnate khawng pahtawi inla, lengnate khawng pahphat inla hi lecin amau nuamsa ding uh a, sauvei hong tu ding uh hi. Na inn ah Satan hong hawh ciangin, tuni in ah Satan thu, ahih kei leh na haksatna thu khawng, na hehna thu khawng, na khasiatna thu khawng, na mi muhdahna thu khawng, na lungkhamna thu khawng, ahih kei leh na guallelhna thu khawng, ahih kei leh mi na huatna, mi na muhdahna thu khawng na gengen leh Satan in nuamsa ding a, hong inntek pha mahmah ding a, hong tualbial pha mahmah ding a, na maban hong bing semsem, hong bing semsem ding hi. I pu i pate'n ci uh hi, pheisam i siamte samin, a samin koih kik, gulpi na siamte ne kik ci hi. Ahi zong Jesu in a siam mi peuhmah ne ngei loin thupha pia semsem in lamto semsem hi. Na inn ah Jesu hong hawh ding a, Topa ka lung uh dam hi, nong kep ka lung uh dam, hu nong kop ka lung uh dam, nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding, na khempeuh nong kop ka lung uh dam, Topa aw lungdam ung ei, hu nong kawm ci ei, niteng phuasia hong kawm ci ei, Topa aw lungdam ung, lungdam ung, lungdam ung, lungdam ung ci-in ah, naksat pen in zong lungdam na ko dih in, Pasian vangliatna na mu ding hi. Na gentheih pen in zong lungdam na ko dih in, Pasian hoihna na mu ngiat ding hi. Na khasia ngei kei in, lungdam na koko in, lungdam na koko in. Topa tuni-in ah nang hong thakbawl ngiat ding hi. Khatvei tuni-in ah hi takah Pasian kammal khatvei sim lai ding hi hang. Zephaniah a lian 3 a neu 17. Topa na Pasian un note hong ompih a, ci mawk hi. Hong ompih a, ci ngiat hi. Ama vangliatna in hong gualzosak hi. Tuni-ah i gualzawhna pen ei vangliatna hi loin Pasian vangliatna tawh gualzo hite hi hang. Tuni-ah an i nek theihna, tui dawn theihna, puan i silh theihna, mawtaw i hawl theihna, inn sungah i om theihna, na i sep theihna, tuni in ute naute tawh khempeuh Pasian vangliatna hi. Pasian vangliatna taktak ahi aw. Late number 3 tang 5na ah, lumin ka ihmu a, a nai cing ta ahih man ka thokik hi, ci lo hi. Lumin ka ihmu a, appointment pai hun ahih man ka thokik hi, ci lo hi. Lumin ka ihmu a, naupangte kap ahih man ka tho hi zong ci lo hi. Sang ka hun ahih man ka tho hi zong ci lo hi. Ute naute, lumin ka ihmu a, Topa in hong kem ahih manin ci mawk hi. Zingsangah i thawh ding le i thawh loh ding pen nai cin le cin loh hi loin Topa in hong kep le hong kep loh tung a kingai bek hi. Topa in tu ciang nang hong thosak den lai hi. Nang hong lumsak kik thei lai hi. Tua pen Topa hong kepna a thupi mahmah hi mawk hi. Sum le pai tampi na neih loh hangin, kham le ngun tampi na neih loh hangin, pilna siamna tampi na neih loh hangin, tuni-in ah Topa na neih ngiungeu tak ciang na khempeuh a kicing hi ta hi. Na nuntakna a thupi penpen a nei khin na hi ta hi. Bang hang hiam cih leh Pasian vangliatna in nang hong gualzosak hi. Note tungah Topa lungkim ding a, ama itna tawh hong thakbawl ding hi. Note tungah Topa lungkim ding ci mawk hi. Kuate Topa in thakbawl hiam cih leh ama a lungkimsakte hi. I kampauna in Topa lungkimsak hiam? I nek i dawn in Topa lungkimsak hiam? I gamtatna in Topa lungkimsak hiam? I piakkhiat itna, i sepkhiatna in Topa lungkimsak hiam? Topa in a lungkimsak, Topa lungkimsakte Topa in thakbawl hi. Tuni-in ah Topa na lungkimsak nai kei leh na lungkimsak ta in. Topa na khasiatsakna a om khak leh tuni na lungkimsak in. Aman hong thakbawl nuam hi. Topa nang hong thakbawl ding hi. Halleluiah. Topa nang hong thakbawl ngiat ding hi ta hi. Pasian i tung panin thakbawlna ngah taktak ding na hi. Ute naute, tuni-in ah USA gam bang tu laitakin ah ka lai misi la ka ei, cina la ka ei. New York khuapi sung bang bekbek ah ni khat in ah mi a zaza a tultul in a si hi mai ei. Hi mah taleh Topa in a mite kem hi. Tutungin leitungah pulnatna COVID-19 hangin Zomite peuhmah Topa in hong sisak het lo dingin ka lamen ngiat hi. Topa in hong kem ngiat ding hi. Pasian kepna sungah Topa in hong koih ngiat ding hi. Tuni-in ah Pasian in ah a lamdang takin nang hong kem ngiat ding hi. Na mawtaw hawlna Topa in hong kem ding a, na lo kuanna ah, na inn ngakna ah, na sangkahna ah, na khualzin na gamvahna ah, na hawh na ciahna ah Topa in hong kem ngiat ding hi. Topa in hong kem ngiat ding hi. Bang ka ci kha tam ci sem, ci se kei in. Ka koi ci kha tam peuh, hih natna lianpi ka ngah kha tam ci kei in. Ngah kei ni teh, Topa sisan in nang hong tuam khin ta hi. Topa in hong damsak ding hi. Tua natnate peuhmah nang tungah tu lo ding hi. Ute naute, tho teng leng hong leng hong leng in ah, mun siangtho mun a tun tak ciang sauvei tu thei loin a len bangin, tuni-in ah Jesu sisan manpha tawh na kituam in, na tungah tua natnate hong tup phial zongin talkhia in kip ngei lo ding hi. Topa nang tungah a vangliatna hong koih khin ahih manin nang pen tuni-in ah hong thaksuaksak taktak Topa in hong thaksuaksak ta hi. Tua ahih manin tuni-in ah na huang sung na puah zelzel bang danin, na inn sung na puah zelzel bang danin, ahih kei leh na puante na sawp zelzel bang danin Pasian neihsa na hih manin Topa in nang hong thaksuaksak zelzel ding hi. Hong bawlpha zelzel ding hi. Hong nosuaksak zelzel ding hi. Tulaitakin ah Zomi bup, leitung bup, Pasian in a lawh laitak hi cin ken ka mu hi. Topa in leitung bup a lok ziahziah hi tulaitakin. A lok ziahziah hi. Mihau pente zong buai ta ei. Mipil pente zong buai ta ei. Kumpite zong buai ta ei. Khuapi pen zong buai ei. Khuata pen zong buai ei. Mi khempeuh a niam a sang ci om lo, buai cihtakin buai hi. Hih pen Pasian nasepna themcik khat Pasian phalna hi pan mawk hi. Ute naute, Topa in tuni-in eite tua sungah hong thakbawl nuam hi. Topa in limtakin ah hong thakbawl nuam hi. Hih haksatna hangin tulaitak nasepna a khawlte aw, na lungneu kei un. Na nasepna na khawl manin na inn ah na om thei a, na zi na tate thu na ngen unla, hun na bawl unla, na innkuan vua kha thu revival hong kipan ding hi. Na innkuan sungah kha khanlawhna hong tung ding a, kha thu sungah na ci uh hong dam photphot leh na innkuan un ah den ciang na maban hong kihong lel ding hi. Innkuan sungah na zi na ta tawh thungen khawm man men lo a, nasep a buai cihtakah a buai gamdangah om Zomite bang a tamzaw ahih manin, tua na nasep tawlngak sungin ah na zi na tate tawh, na pasal tawh, na tate tawh thu na ngen ngeungeu inla Topa maipha na zong lecin Pasian thakbawlna na tungah hong tung ding hi. Pasian thakbawlna hong tung ding hi. Biakinn na tun theih loh hangin na inn sung vuah innkuan hun na bawl unla, biakinn na tun theih loh hangin Topa maipha na zong lingling unla, biakinn na tun theih loh hangin thu na ngen unla, la na sa unla, Pasian kammal na sim unla, Pasian kammalte na ngai unla, biakinn na tun theih loh hangin ah na sawm a khatte uh na pawlpi uh mantakin na khia unla, na anpalte uh na khia unla, citpiaknate mantakin na pia un. Tua bangin Topa lungkimna na sep a ka sep nak leh Topa in hong thakbawl ding hi. Topa in hong thakbawl taktak ding a, den ciang khua hun hoih ding a, tua zah tampi in nasepnate hong nuam dingin hong hoih ding a, naitha nithate hong tamin Topa in lungdam mahmah nadingin hong piangsak mahmah ding hi. Tulaitakin na tha na kinemsak a, kikhawm lo khawngin na om vial a, na ihmutmut a, na sawm a khat khawng na piak kei a, na anpal khawng na piak kei a, Topa dingin na piak ding khawng na humcip a, biakinn tung lo lel ka hi teh ci-in na ngaihsut khak peuhmah leh na inn sungah nang a dingin a hoih lo ding hi. Pasian hong thakbawl thei lo ding hi. Pasian hong puah thei lo ding hi. Pasian hong zun thei lo ding hi. Tua ahih manin Topa in tuni-in ah hong thakbawl nuam hi. Na ngaihsutna hong thakbawl ding, na kha hong thakbawl ding, na pumpi hong thakbawl ding, Pasian hoihna lamdang lianpi tuni-in ah mu ding hi teh. Tua ahih manin note tungah Topa lungkim ding a, ama itna tawh hong thakbawl ding hi. A itna tawh ci se hi. A pilna tawh zong ci tuan kei, a siamna tawh zong ci tuan kei, a hauhna tawh ci tuan kei, a itna tawh nang Topa in hong thakbawl ding hi. Pasian in nang hong thakbawl ding hi ngiat ta hi. Tuni takin ah ute naute, live pan a ngaite ta leh, zing le thai ah YouTube ah zong khah ding ih man a na ngai kikte ta leh, Topa in hong thakbawl ding hi ta hi. Ai le lungdam hangin ah thungetna khat hong neihsak ding a, Topa hoihna tuni-in ah mukhawm ding hi hang cih tua thakin a gen nuam ing. Thu ngen ni. Itna tawh kidim Topa Pasian, Zephaniah a lian 3 neu 17na na kammal sung om bangin, note tungah Topa lungkim ding a, amah in note hong thakbawl ding hi, na cih na kammal, tuni-a na kammal a zate le zing le thai a zat lai dingte tungah hih thupha hong tungsak ta in. Ka kha uh hong thakbawl ta in. Ka taksa hong thakbawl ta in. Ka ngaihsutna hong thakbawl ta in. Tutakin ah cidam lo hong ngaikhate Jesu min tawh dam ngiat ta hen. Maban a bing, a cimawh, a lungneu, a lungkham mite a maban uh kong kihong ngiat ta hen. Leitung bup a om Zomite adingin hih pulnatna in hong nawngkaisak kei henla, a si a mang a met lo dingin Topa nangman hong kem ta in. Nasepna khempeuh zong tu le te a kitat a mangin den ciangin ah a hoih zong piangsak ta in. Topa, na biakinnte ka tun zawh loh hangun ka lungsim uh, ka neihsa uh, ka hu, ka vai khempeuhte uh, ka hu khempeuhte uh nang kiang a tawntung hong tungsak zo ta in. Tuni takin lamdang taka nangma thakbawlna nong ngahsak ding lunggulhin Jesu nangma min suangin na thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le, Topan a lamdangin thupha hong pia henla, tuni-in ah hih a kammal a za innkuan malkim tungah i Topa nopna guntui bangin hong luang henla, na innkuan sungah Topan damna, nopna, thupha hong tungsak henla, tuni-in Pasian kammal tungtawnin nang Topa Pasian in hong thakbawl hi cih, kei Topa in hong thakbawl ta hi, ka nuntakna thaksuak ngiat ta hi ci-in ah lungdam takin ah mainawt in ah na kalsuan ta in. Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le.